Nibaza ko nta musi n'umwe ninjira Ingo Bar ngo sohokana amahera ari munsi y'100,000, kandi mba afise budget nateguye kurya. Bisigura yuko ubikora kugira uronke ako kanoti. Sico navuze, ego, ariko nawe turahurirayo, wowe imvo yawe ni Je mba iyawe. ngiye kunywa. Yes, we know how we do. Now we are in the building, in the plus, International University of Equator. Papa, umeze neza? Tumeze neza. Ndakubona, musaza. Yego, turashima. Okay, abakunzi ba Star TV, ntangwe ndamuramutsa kubera ni umuntu nubaha cyane kandi akora ibikorwa neza cyane. Ndakunda kuraba ibikorwa vyiwe na cyane cyane muri rwa rukundo nyene. Ni mutima rokomeje aha ahejeje kuronka kanoti kameze neza. Ujya kuronka contrat cyane kuba umu brand ambassador si ikintu coroshe, ni gukora cyane ugakoresha ingufu zawe ndetse cyangwa impano yawe. Hama umuntu natera imbere ngo ni kwera yaciye mu ishuri, ni impano yashobora guteza imbere cyane umuntu. Urakomeye none ga papa? Tumeze neza, turashima. Mutima tumumenyere sometime ashobora kwambara umurota, akambara n'isandari, ariko uno munsi ahagaze imbere y'abantu yambaye agapataro keza ndetse n'agasuti. Ibi vyose mbega tubishyire kuki? Ni igiki gituma wambara uno munsi uku, canke ni igiki gituma uno munsi uri mutima? Nibaza ko ni umunsi w'akanyamuneza nk'uko twamaze kubishikiriza, nico catumye rero twisuganya, ego. Uno munsi mutima ari mutima kubera ibikorwa yakoze. Mbega abandi bifuza kuba mutima ariko bakabura uburyo babishobora kubigenzamo kugira babe nk'uko wewe uriko urakora, kuko nashobora kuba mutima terke abe basi akore nk'uko uriko urakora, n'akahe kajambo bashikiriza? Nibaza ko bokora cane kubera ko umuhinga canke inyishu y'akagaye no gukora cane. Nibuka kera ko amakonseri ahantu ari kaba ndahegereye nta mahera nafise, baransubiza inyuma, ariko mu nyuma ndakora cane. Rero nuko. Système téléphonique novuga yuko niyo mutima twatanguye kumumenyera ko na cyane cyane abantu warumviriza utaramubona, ariko ubu turiko turakuraba, ariko système téléphonique nibaza yuko ubu utari kurayikora cyane, ni kubera iki? Nibaza ko igituma ntariko ndayikora ni kubera ndiko nkora amavideo. Ubwa mbere na mbere ntarakora amavideo nari muri système téléphonique, rero abantu baranyumvise, bamaze kunyumva baravuga ati: "Uyu muntu ameze gute? Ni uwahehe? Asa gute? Ameze gute? Bigenda gute? Ibi bintu abikora gute?" Hari bamwe bavuga ati: "Ni umusazi wo kwa Rujanja." Rero mu nyuma rero ubu nico gituma naje kw'iyo curo kugira ngo dukore amavideo, abantu babone wa undi bumva mu jwi, bamubone vy'ukuri, yego. Warakoze système téléphonique ndetse uraza urakora ku mavideo turakubona, ariko urafa passe samedi muri Flambeau de la Paix. Nibaza yuko ukuntu wadukiniye nuvuga ni nk'uburyo ruvuga bakire ko twamenyere bakina ninde, nitwari tukumenyere mutima ukina nka kurya anye, donc kugaragaza igihugu ukuntu dukora, ukuntu bimeze. Mbega yari condition bagwaye kugira ubikore kurya, canke wewe nyene niwe washimye gukeya kubera hari nyene icubahiro? Nibaza ko kugira ngo dukine kurya ni itegeko ryavuye hejuru, yego. Kandi félicitations brother, wabikikoze neza cyane. Murakoze cyane. Vyavuye hejuru, muca muvuga ati: "Nta kundi kadukina uku nyene." Baravuze nti: "Rondera mutima na timu yiwe n'aba n'aba n'aba, bakine system kujya kwa ninde." Rero igituma baturondeye ntavyo guhengeshanya, barazi yuko message bashaka ko dutanga yari gusohoka neza kuko baduhaye thème dukorerako, yego. Kuri uno munsi mutima uko yavyibaza kera ntiyarazi ko ariko bizogenda, kubona uja imbere y'abantu uno munsi ugakora ikintu canke ukavuga ikintu kigatwenza abantu. Mbega nubwo ahe buryo uriko urakoresha kugira ushobore gutwenza abantu? Hari benshi baba bifuza gutwenza abantu, ni nk'uko usanga hari umwana wa ruguru azi gutwenza abantu ariko atararonka iyo onye opportunité yo kubikora imbere y'abantu. Mbega ugiye gukora iki kugira abo bana bari muri ya misozi kugira bashobore gushika mu gisagara ca Bujumbura, izo mpano babandanye kuzerekana? Nibaza ko abo bana iyo ndabamenye canke abo bantu iyo ndabamenye ndagerageza kubiyegereza, kuko timu umutima murabona ko hari abantu benshi kanatsinda duruka gukureya Mutima Junior, ayo nyene irahari. Sigura ko hari abana bakiri bato cyane. Hariho abantu turiko turategura b'abana bato bato n'abakuze bariko biga bari muri Mutima Junior, yego. Uno munsi ko turavugana na Mutima, nibaze ko ufise amakontra menshi atandukanye, nimba ari Crown Royal nayo nurafiseyo contrat? Yaraheze. Yaraheze. Uno munsi ciye uronka iyindi deal yo kuri Université Equateur, nibaze ko ni université biga système nibaza ko ari anglophone, kandi uciye uronka n'i deal yo gukora muri radio yabo. Mbega uno munsi wibaza yuko kino gikorwa ukironse bivanye n'inguvu washize he? Nibaza ko ikino gikorwa kugira ngo ndakironke, bwa mbere na mbere n'ubuntu bw'Imana, kubera ko sije jenyine yoshobora kuvugira kuri micro, sije jenyine yoshobora guhagarara impande y'umuryango abantu bakamuraba, hari benshi. Kandi ngira ko mvuga mu bisanzwe abakomede si twe twenyene ya gusa, hari abandi bataramenyekana babishoboye, babikora neza. Hama icatumye bifuza ko dukorana, kumbure bararavye uburyo mbayeho, uburyo nkora akazi, basanga aho bashaka ko haje umuntu harabereye jewe. Rero nibaza ko nazo batetereza, kubera ko talent mfise si umuntu anyandikira, si umuntu abinsunikiramo ngo kora ukuvuga uku, biri muri jewe. Uri umuntu akiriya bivanye na komedi zawe, uri umuntu kandi ashaka gukora cyane kugira ashobore gutera imbere. Hari amaradiyo mu gihugu cyacu Burundi kandi menshi cyane kandi ariko arakora. Iyo umuntu ashaka gukora ikintu nuko aba yifuza kurusha uwuhari. Mbega ni nubwo buryo ugiye gukoresha kugira iyi radiyo yo ngaha ishobore kumenyekana? Kuko iyi radiyo ni iya kera, attention. Jewe sinje kuyikora canke kubera sinje kuyikora ko kubera ari ya kera, ariko mfise intego yuko itegezwa kumenyekana kandi birakunda. Na mwaka uheze ntoranye n'indundi yari ku bantu 41,000, uno munsi kwikirwa n'abantu 120,000. Uno munsi isi turiko turabamwo turiko tuyibamwo ku mazina gusa. Nico gituma umwana w'umugwiza atunga wumva yikubita ku gatugu ngo je ndi umwana wa Venera. Amazina yariko aratuma tubaho. Rero n'ikintu cose kibica arico bivanye naho umuntu ajya naho gihagaze. Tukiri aho nyene kuri Indundi, uno munsi uri muri Indundi, ariko hari abifuza yuko woba muri Indundi ukavuga ati reka nkreye timu Mutima iziraca ku bikorwa vyanje, mvuga ati ni ya timu y'iwacu, atari y'uwundi muntu canke ahantu nasinye contrat. Ico co ukivuga ku iki nka Mutima Rokomeye? Abagira iki? Kuva dufate nk'ubu hari benshi baba bagukunda bavuga ati yova avanurana Indundi akaja gukira ivyiwe, agatangura ivyiwe à part yiwe ari kumwe na timu Mutima, vyofasha kuruta hajya. Ico co kivuga ku iki? Sinibaza, kubera ko jewe timu Mutima si abana biwanje. Timu Mutima turi kumwe kugira ngo dukore akazi, kandi inyuma y'akazi ivyiyumviro vyabo ndabizi, kuva kuri barise kumanuka kuri bacisha ndabizi. Mu bisanzwe ivyiyumviro vyabo bashaka kumenyekana, kandi kumenyekana nivyo, kandi nanjye ndashaka amenyekana. Yes, of course. Kuko ijambo ry'Imana rivuga ngo kuba rurangiranwa birusha kugira ifeza n'izahabu. Yes, of course. Rero igituma uno munsi muri timu Mutima haguma hiyongera abantu bazi, n'abantu baraba ubuzima bwa Mutima, n'abantu baraba uburyo Mutima ameze, n'abantu baraba ukuntu Mutima ingazi ariko araza ko mu buzima, bagaca biyumvira kuba nkawe. Rero nico gituma abo bantu bahari. Rero jewe sinshobora kuva ku ndundi ngo ndabajanye ahandi. Mbega ikiganiro uzokora kuri ino radio niwe witoreye izina yaco? Mbega izina ryoba ryarasohotse? Niba ryaramaze gusohoka, nk'abakunzi bawe bari hari inyuma ya kamera coshobora kuja habona? Nzoba ndiko nanga ikiganiro bita Gorobeza. Gorobeza mu rurimi rw'Ikirundi, Icongereza? Ni Gorobeza. Bisigura ko kizora gica ko ku mugoroba? Kizora gicako misi yose sije abantu bariko barataha, ego. Okay. Uko biri kose reka dusubire muri timu Mutima gatoyi. Haraza amakuru avuga yuko mukundanye na Alice, ndetse muri no mu rukundo na mariage ndetse iriko irakogwa, ariko bamwe bakavuga ati ni comedy, tukabona mwambaye amakositime n'amakanzu, ariko mu nyuma turabona ati Alice nawe ngo baramurongoye. Ico cyo kivuga ko bavuga yuko mwamusohokana rimwe na rimwe, mushobora kudutumira mukaduha ama invitation, tubabwire iki gapapa? Naco fise ndabivugako, kubera ko Mutima abantu baramuzi birengeje. Murakoze. Okay, nuvuga ko twayaze byinshi cyane. Uno mu brother tumushigikire na cyane cyane nimba uri umukunzi we kurikirana Indundi TV, tugere no ku radio Mega Yes zirahari. Mega Yes, twabwire Mega Yes kugira babe barashirako urushinge, cyangwa nimba ari muri telefone babe bararegistra Mega Yes yo radio. Nibaza ko ataho biraje, ego. Uzobamenyesha. Neza cane. Mutima akorera ku mbuga nyinshi. Mutima ageze ku rugero ashizeko ifoto kuri statut, hari abantu bayitora bakatwara kuri Facebook. Nibaza ko biroroshe ko bamenya ivyo bice aho radio niherereye. Murakoze. Uno munsi timu yawe iriko iraba ndende kandi iriko iraba nini cyane, kandi n'ubundi wifuza kuyagura. Hari ikintu ushobora hari abantu badukurikirana, kuko ibi biganiro tubikora kugira uriya muntu adukurikirana afashe jewe canke afashe wewe. Mbega habuze iki muri timu yawe, nk'umuntu ari hari inyuma ya kamera, nimba afise n'igihumbi ashobora gutera nka Mutima kugira Mutima iguma ari Mutima Rokomite, ari timu Mutima? Muri timu Mutima nibaza ko ivyo twari dukeneye cyane kurusha wari umutwe, vyiyumviro. Hama ikindi twari dukeneye yari ivyuma. Rero nibaza ko muri timu Mutima twe turikwije, nubwo kwisata ushika canke ngakwize. Nibaza ko twe twikwije, kubera ko icyo twari dukwiye kugira gikomeye twari tubuze byari ivyiyumviro. Ivyiyumviro navyo turabifise. Nta muwoshaka kudufasha ku rundi rugezo, twe niyo dufasha ay'imikate, twe niyo dufasha ay'impuzu. Impuzu zirahari, imikate irahari. Canke ayo kunywa. Nibaza reko uwoshaka kudufasha Ariko uranywa cyane wewe. uwoshobora kudufasha azoturondere. Tuzomwereka ivyo adufashamo, kuba twebwe ivyo dushaka ko badufasha si abandi bashaka, yego. Reka subira inyuma gatoyi, tukubona muri ingobare cyane, ndetse uraja no kuri stage ukagira icyo ukoze, bisigura yuko naho n'uba ufise agakontra canke akazi, ndetse kanahemba. Nibaza ko na musi nume ninjira Ingo Bar ngo sohokana amahera ari munsi y'100,000, kandi mba afise budget nateguye kurya. Bisigura yuko ubikora kugira uronke ako kanoti. Sico navuze, yego, ariko nawe turahurirayo, wowe imvo yawe ni Je mba iyawe. ngiye kunywa. Nanje bifata uko. Reka ndagushimire, papa. Akajambo kanyuma ko gusozera ku bakunzi ba Star TV ndetse n'abakunzi ba Mutima Rokomeje, canke mvugiye hamwe team Mutima Rokomeje. Murakoze cyane. Twagomba tubamenyeshe ko mwokurikirana hano kugira ngo barushizeho gutera imbere, natwe turusheho gutera imbere. Subira sozera ko ku isi nta muntu n'umwe akomeye ariho kiretse ibihe. Ibihe nivyo bikomeza umuntu, ibihe bitugira ba Mutima. Urasenga cyane we Mutima, kubera komedi zawe Sivyo zirigisha navuze, cyane. sivyo navuze. Ndakubajije. Ariko Uri umunyarushengero umugenzo cyane. w'Abarundi turemera Imana, ntidusenga ibishusho. Ariko ivyo ivuga biraboneka ko ubikura quelque part, ufise ahantu nyene novuga yuko wavyize. Oya, ni sawa. Ni byiza ko tubaho uko. Reka ndagushimire, papa. Murakoze cyane gose. Okay. Merci beaucoup. Bavuga ati fasha warafashijwe, kubera twese turi ngaha kubera twafashijwe. Rero fasha mugenzi wawe, nuwafasha mugenzi wawe nawe uzofashwa n'Imana iguhezagire, ivuga ati warafashije ujya muntu, ujya n'umwana wanje waramufashije, reka nawe ndagufasha. Imana ibahezagire. Kuri micro za Star TV mwari kumwe na Star Boy, Mr Recorder, Mr Miteke Angel de la Capitale. Big up, bye bye, ciao ciao.